יא, פיין. אונז האלט מיר דא, מ'האלט אינמיטן ארמי אובד אבי, וואס דאס איז די עיקר הגדה, און אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט, so לעצטע מאל האט מען געזען די חלק המתחיל בגנות פון ארמי אובד אבי, דאס איז די די גלות חלק שבו. איין זאך האב איך געוואלט צוריק גיין צו, פשוט ממש מיין קאפ איז נישט דא געווען I guess, ממש כ'האב פארזען, כ'האב געזאגט אז איך ווייס נישט ווי, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור ווי מ'זעהט עס. קען זיין כ'האב עס יא געזאגט, דאס נעם איך, כ'דענק אז כ'האב געזאגט איך ווייס נישט פון ווי ער נעמט עס, אבער ס'איז פשוט פון ווי ער נעמט עס, ס'פעלט דא א פסוק, כמו שנאמר, אנוס על פי הדיבור, כמו שנאמר, אל תירא מרדה מצרים, די אייבערשטער זאגט ויכר אבינו אין באר שבע, אויף די וועג אראפ זאגט אים די אייבערשטער האב נישט מורא מרדה מצרים, ער זאגט די ווארט וירד, וירד מצרימה איז אנוס על פי הדיבור ווייל וועלכע דיבור? וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל אראפגיין אין באר שבע, ממש א אפענע פסוק, איז אנוס על פי הדיבור, כמו שנאמר, אנוכי ה' ואנוכי אעלך גם עלי, פיין דאס איז א פשוטע זאך וואס מען דארף משלים זיין. כמה וכמה הערות איך האב באקומען, און מען גייט זיי דארפן ענטפערן, פשוט איך האב אפילו, איך געדענק נישט אלע וואס זיי זענען געווען, מען גייט צוריק גיין eventually נאכדעם מער דאס. איז אונז האלט מיר דא ויוציאנו ה' ממצרים. so לאמיר זען וואס דא שטייט, ויוציאנו ה' ממצרים, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאות ומופתים. so דאס איז יציאת מצרים. ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון די גלות, ונצעק, וירא את ענינו ואת עמלנו ואת נחצינו, ויוציאנו ה' ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול, ובאותות ובמופתים. ויוציאנו ה' ממצרים, איז די דגוש דא גייט זיין אויף ויוציאנו ה'. ויוציאנו השם, לא על ידי מלאך, ולא על ידי שרף, ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שנאמר. יעצט וואס הייסט שנאמר? וואס דארפסטו שנאמר? האסט מיר שוין געזאגט ויוציאנו השם ממצרים. ויוציאנו השם ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח. אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. שנאמר לכאורה איז איבעריג. מען קען בעצם ארויסנעמען שנאמר. שנאמר איז נאך א סמך פאר די זעלבע זאך. שנאמר איז נישט נאך א, בעצם ס'שטייט שוין אין די ווערטער ויוציאנו השם. שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי בכל בכור בארץ מצרים, מאדם עד בהמה ובכל חית מצרים אעשה שבטים אני השם. און ער איז מסביר. ועברתי מצרים בלילה הזה, ועברתי אני ולא מלאך. והכיתי כל בכור מצרים, אני ולא שרף. ובכל חית מצרים אעשה שבטים, אני ולא שליח. אני השם, אני הוא ולא אחר. okay. וואס וויל ער דא? וואס וויל ער? ער קומט מיט עפעס, מיט עפעס קומט ער זיך, יא, האסט א גאנצע מערכה דא, וואס איז די מערכה? וואס וויל ער דא? אה, שלמה מעורר איין נקודה, וואס איז מיט די משחית? נו? נאך איינער האט א פראבלעם מיט דעם? so די משחית איז וואס? א מלאך? פיין, איז די מלאך. נו? די שרף ביסטו okay מיט? לא על ידי שרף? פראבלעם איז, דו ווייסט נישט מיינט א שרף. פראבלעם איז איך ווייס אויך נישט. אבער וואס א שרף איז סך הכל נאך א מין מלאך, מסתם. שרף איז עפעס א אנדערע מין מלאך. און וואס איז א נפקא מינה פארוואס איך דארף אזא מלאך, אהער א מלאך, יענע מלאך? איך האב א דרש אויף די הגדה. אויף די דאס האב איך א דרש. ויוציאנו השם ממצרים לא על ידי מלאך. ווער די מלאך? די משחית. וויאזוי ווייסט א מלאך איז א משחית? וויאזוי ווייסט אז ווייל ס'שטייט כי הנני משחיתים את הארץ, יא, ווער האט דאס געזאגט? די מלאכים ביי אברהם אבינו האבן געזאגט דאס, פיין. לא על ידי שרף, וואס הייסט by the way דאס איז נישט קיין פשט, דאס איז דאס איז דרשה בדרש, יא דאס איז מיין דרש אויף די הגדה. ולא על ידי שרף, ווער איז א שרף? די מטה איז א שרף, פארוואס? ווייל די נחשים השרפים, יא, א נחש, נחשים השרפים, so די מטה איז א שרף. ולא על ידי שליח, ווער איז א שליח? משה רבינו איז דער שליח, שנאמר, לך ושלחך אל פרעה. איך מיין נישט סתם צו מאכן ליצנות. וואס איך וויל זאגן איז, מיין דרשה aside, דאס איז סתם ווייל מען דארף דרש'נען, איז מען קען נישט דרש'נען די פסוקים, איך מוז דרש'נען די הגדה. אבער אלע אלע תורות aside, די הגדה וויל דיך דווקא זאגן אז אפילו עס איז דווקא יא געווען, יעדער ווייסט אז עס איז געווען על ידי שליח, וואס הייסט עס איז געווען דורך משה רבינו, יעדער ווייסט אז אז וואס הייסט ולא על ידי שליח? יא, כן וכן על ידי שליח. זה לך אות כי אנכי שלחתיך. לך ושלחך אל פרעה מלך מצרים. טויזנט מאל שטייט, אין איך האב אנגעהויבן ציילן וויפיל מאל ס'שטייט די שורש שין למד ח' שלח אין פרשת שמות וארא. איבער צוואנציג מאל, אפשר דרייסיג מאל שטייט די ווארט שלח, די אייבערשטער שיקט אים, שלח נביא, משה שיקט, די אייבערשטער שיקט, יעדער שיקט, דאס איז די לא ידי שליח, איבערהויפט על ידי שליח, לא ידי מלאך, ער האט געזאגט, וואס איז מיט די משחית, ס'איז נישט זיין קשיא, אלע ראשונים פרעגן די קשיא, און נישט נאר די ראשונים, ס'איז א אפענע פסוק. וואס איז די פסוק? מ'וועט באלד זען אין די הגדה, די האפענטליך היינט וועט מען נאך אנקומען דערצו. וואס איז די פסוק וואס ער ברענגט? ישלח בם חרון אפו אעברה וזעם וצרה משלחת מלאכים מלאכי רעים. ס'איז דא א משלחת מלאכי רעים. איז אוודאי געווען שלעכטע מלאכים דארט, די משחית. וואס הייסט לא ידי מלאך? פארקערט, איך מיין דאס איז דווקא די point. ס'איז נישט, ס'איז דא אמאל, מ'לערנט עפעס, איז דא א קשיא. נאכדעם, אמאל איז אזוי blatant אז ס'איז נישט קיין קשיא. דאס, די גאנצע שטיקלעך תורה וואס דו מאכסט וואס איז מיט די משחית וואס איז משה רבינו, דאס איז exactly די point. די point איז אוודאי יציאת מצרים איז יא געווען דורך א מלאך, און ס'איז יא געווען דורך א שרף, ס'איז יא געווען א שליח, אבער זאל וויסן אז מכל מקום איז עס בעצם געווען אזוי הקדוש ברוך הוא עצמו. וואס מיינט דאס? so, די ק, יעצט אזוי. איך וויל אנהייבן פון די end. ובכל אלהי מצרים אעשה שפטים אני השם. וואס מיינט דאס? וואס הייסט בכל אלהי מצרים אעשה שפטים? די אייבערשטער האט א משא ומתן מיט מיט א שטיין עץ ואבן? בכל אלהי מצרים אעשה שפטים אני השם. so ס'איז דא א נקודה, איז אזוי, ערשטנס איך וויל זאגן אזוי, אין די פסוק ליגט אלע עשר מכות, אלעס וואס איז געווען אין יציאת מצרים ליגט אין די פסוק. יא, איך מיין דאס איז די לעצטע פסוק וואס מען דרשנ'ט. יא. דאס איז די לעצטע פסוק מען דרשנ'ט דא. so, אין ארמי אובד אבי האט מען געדרשנ'ט מיט דריי פסוקים. איינס, צוויי, דריי, פיר פסוקים. ארמי אובד אבי וירא מצרים ויבקש שם זבח. ויראו אותנו המצרים ונצעק און ויוציאנו השם. so גאנץ גאולת מצרים, ווי אונז האבן גערעדט און מאריך געווען אין די מתחיל בגנות און אלע problems וואס איז געווען, די גאנצע גאולה און אלע עשר מכות וואס איז געווען און משה רבינו מיט די מטה, אלע זאכן וואס האבן צוטון מיט די גאולה ליגט אלץ באהאלטן אין די פסוק. יעצט obviously וואס ער מיינט נישט אז מ'זאל אדורך כיפערן א האלב צוואנציג מינוט פאר חצות זאל מען אדורך כיפערן די part און די מטה און משה זי הדם, דאס איז נישט די point. די point איז אז ווען מ'קומט אן צו די part זאל מען רעדן וועגן די עשר מכות, דם, צפרדע, כינים זאל מען גייט באלד זעהן, און ווען מ'זאגט איז נישט קיין ענין צו זאגן, מ'דארף פארציילן וואס מיינט דם, וואס מיינט צפרדע, וואס מיינט כינים, מיט pictures, מענטשן האבן פרעש, מענטשן האבן זאכן, whatever ס'איז, די point איז, דאס זענען די, דאס זענען thumbnails, דאס זענען ראשי פרקים פאר די זאכן וואס מ'דארף elaborate ן, אזוי ווי מ'האט געזעהן פריער אין די הגדה אין די גנות, אז ס'איז דא בעצם ראשי פרקים סוגיות וואס זענען, וואס כלל ישראל האט מיטגעמאכט וואס דאס דארף מען אדורכרעדן. מען דארף מוסיף זיין אויף דעם די מדרשים, למשל אונז האבן נישט גערעדט וועגן פרעה שעכטן babies, אריין אין די ווענט און די דאס, די אלע זאכן, וואס דאס פארשטייט זיך איז א חלק פון די מתחיל בגנות, אין אלע מדרשים וואס עס שטייט איז אזוי דא אויכעט, ווען ס'שטייט אין די פסוק דארף מען מאריך זיין וועגן וועגן די גאולה פון מצרים. יעצט איז דא א זאך וואס אונז האבן גערעדט אסאך פון אין די שיעור אין פרשת שמות און פרשת וארא, און דאס איז א זאך וואס היינט איז נישט תופס א גרויסע מקום אין די מעשה פון יציאת מצרים, אבער בשעת יציאת מצרים האט עס תופס געווען זייער זייער א גרויסע מקום, און וועגן דעם איז די תורה דא א שטארקע דגוש אויף דעם. און דאס איז דער גאנצער משא ומתן צווישן משה רבינו און פרעה, משה רבינו און די אייבערשטער, וועגן די שם השם. משה רבינו, די ערשטע זאך די אייבערשטער זאגט ער גיי, ער וויל וויסן מה שמו מה אומר אליהם, ער גייט צוריק אהין ארויף, ער קומט צו פרעה, און ער זאגט אים השם אלהי העברים האט מיך געשיקט, שלח עמי ויעבדוני. וואס זאגט פרעה? מי השם אשר אשמע בקולו? יעצט וואס אונז דארפן פארשטיין איז אז אונז דארפן זען גאנץ יציאת מצרים און די גאנצע עשר מכות ווי בעצם די די תוצאה און די און די בעצם די אלע מכות וואס זענען געווען די עיקר ענין וואס איז דא פארגעגאנגען איז אז ס'איז דא דא א struggle כביכול, פארשטייט זיך, צווישן די אייבערשטער און די אלהי מצרים. לאמיר מסביר זיין וואס איך מיין צו זאגן. משה רבינו קומט צו פרעה, און ער זאגט אים אז די אייבערשטער, די שם השם, י' קי ו' קי, שלחני, זאלסט ארויסגיין פון מצרים. ווען משה רבינו קומט דא אן אנדערש, יא, לאמיר רעדן, משה רבינו קומט אן בשם בעל, ער איז א נביא הבעל, איז דא אפאר חברה, איך בין זיכער ס'איז געווען אין מצרים, ס'איז געווען חברה וואס פון עפעס א כ'ווייס נישט ווי, כנענים דארט אפשר, און ס'איז געווען אפאר חברה וואס האבן געדינט בעל, און לאמיר זאגן ס'איז אנגעקומען עפעס איינער, כה אמר הבעל, חדד, בעל צפון, בעל פעור, איך ווייס נישט וועלכע בעל, שיק ארויס מיינע מענטשן. איז פרעה קען בעל. ווייל פרעה אליין האט א געוויסע version פון בעל. יעדער קען בעל, ווער קען נישט בעל? יעדער וואס וואוינט אין די געגנט קען בעל. ער קען אשרה, ער קען anyone. יא, ס'איז דאך דא אלע מיני געטשקעס, ווען דו זאגסט בעל מיינסטו א specific cult וואס דינט די מין גאט וואס ער איז די גאט פון war, יעצט פרעה קען decide ן אדער נישט decide ן צו ער וויל זיין אין די שלעכטע books פון די god of war פון די כנענים. יעצט לאמיר זאגן פרעה מאכט אפ לפי זיינע חשבונות אז ס'לוינט זיך נישט היינט, וועט ער רופן זיין whatever, ער וועט רופן זיינע כישוף מאכערס און זאלן אים זאגן, איצט ווי אזוי ווי אזוי deal ט מען מיט אזא זאך, יא? לאמיר זאגן אז דער אלהי דער בעל, א נביא הבעל, קומט אן און ער זאגט אים אז וואס טוט פרעה? ער רופט זיינע אצטגנינים, און ער רופט זיינע כישוף מאכערס, און ער רופט אלע זיינע practitioners און priests און priestesses און אלע חברה, און ער רעדט זיך אדורך מיט זיי, וואס טוט מען אין אזא מצב? זאלן אים מייעץ זיין צו מען זאל עס יא טון, מען זאל עס נישט טון, זאלן אים זאגן וועלכע קרבנות צו ברענגן, און אויב יענער מאכט א אות אדער א מופת זאלן זיי צוריק מאכן א אות אדער מופת אדער נישט, whatever ס'איז, זיי רעדן די זעלבע שפראך. די עובד עבודה זרה און יענע עובד עבודה זרה רעדן די זעלבע שפראך. משה רבינו קומט נישט מיט די גאנצע ענין. משה רבינו קומט אן און ער זאגט אז דיין גאנצע סיסטעם און אלעס וואס דו טוסט און אלעס וואס דו גלייבסט און אלע דיינע מענטשן וואס ארבעטן פון דיך אלעס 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 איז משועבד צו די בורא כל עולמים, און ער קומט מיט א אויטאריטעט, דו ווילסט יא, דו קענסט נישט רעדן מיט קיינעם, קיינער גייט דיך נישט דא העלפן. איך קום נישט, איך קום נישט within דיין סיסטעם, איך קום נישט within דיין framework, איך קום מיט עפעס וואס דיין גאנצע סיסטעם איז משועבד צו, און איך זאג, שלח עמי ויעבדוני. צו דו ווילסט יא, צו דו ווילסט נישט, האסט וואו צו גיין, האסט וואו צו אנטלויפן, האסט שוין וועם צו רעדן, האסט גארנישט. פרעה זאגט, איך אנערקען בכלל נישט אין אזא אויטאריטעט. ס'איז נישט דא אזא זאך, אין מיין world view, אין מיין פערספעקטיוו, אין כזה דבר. נישט דא אזא זאך, איך האב נישט מורא, ווייל אזוי ווי, און דאס ממש האט דיין כיתה ג' רבי געזאגט, אדער אפילו דיין מורה, אז ער האט געהאט א ריזיגע book פון געטשקעס און ער האט אדורכגעבלעטערט און ער זאגט, דיין געטשקע שטייט נישט דא. וואס מיינט דיין געטשקע שטייט נישט דא? ס'שטייט טאקע נישט דארט, ווייל די אייבערשטער שפילט נישט אין די גאנצע game. ס'איז דא א גאנצע game וואס די אלע עובדי עבודה זרה שפילן מיט. משה רבינו קומט אן און ער זאגט, די גאנצע מעשה איז נישט נוגע, איך קום העכער. השם אלהי העברים, און איך זאג אז די גאנצע בריאה איז משועבד צו אים, און צו דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט, שלח עמי ויעבדוני. און פרעה זאגט מי השם אשר אשמע בקולו, איך ווייס נישט דו רעדסט אפילו. פון יענע point און ווייטער האט פרעה בעצם געפאדערט פון די אייבערשטער זאל אים prove ן וידעו מצרים כי אני השם. אה דו ווייסט נישט? פיין, דו ווייסט נישט וועל איך דיך זאגן. יעצט, again, ס'איז דא דא צוויי parallel שמועסן דא. ס'איז דא די שמועס וואס די אייבערשטער האט מיט פרעה, און ס'איז דא די שמועס וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, נישט directly, אבער קוקט, watch what's going on. ס'איז וויכטיג פאר כלל ישראל, כלל ישראל וואס קען נישט די אייבערשטער, כלל ישראל וואס משה רבינו זאגט ואמרי לי מה שמו מה אומר אליהם, כלל ישראל פארשטייט נישט באמת די סוד פון די אייבערשטער, זיי פארשטייען נישט די סוד פון די שם השם, זיי גייען דאך מאכן א ברית מיט די אייבערשטער, right? זיי זיי זענען געווען 200 יאר אין מצרים, זיי האבן זיי האבן פארגעסן וואס אברהם יצחק ויעקב האבן אויסגעלערנט איינער פארן צווייטן. יעצט זיי גייען שטיין אויף הר סיני, זיי דארפן האבן appreciation באמת וואס איז דער אייבערשטער וואס זיי גייען מאכן א ברית מיט. אויב פרעה לאזט ארויס אידן די ערשטע טאג, איז בעצם פאר ווען זיי קומען מיט זייער פערספעקטיוו, מיט זייער pagan projection, און זיי קוקן עס אן, okay, מצרים, פרעה דינט רע אין יענע תקופה, און יעדער דינט דארט די זון, און די כנענים דינען בעל און אשרה, און אונז דינען יוד קיי וו קיי. בסדר, זיי זאלן אנקוקן די אייבערשטער מיט יענע פערספעקטיוו, וואס די אייבערשטער דארף טון איז, די אייבערשטער דארף ווייזן בכל אלהי מצרים אעשה שפטים אני השם. א חלק פון יציאת מצרים איז, און דאס איז די process פון די עשר מכות, אז די אייבערשטער attack ט יעדע ענין וואס א מענטש קען אמאל דינען, יעדע זאך וואס די Egyptians וואס אונז ווייסן בידיעה ברורה האבן געדינט, למשל די נילוס, יא וועגן דעם הייבט מען אן דארט, לי יאורי ואני עשיתיני, איז ווען ווען גאנץ מצרים'ס agriculture, און ווען זייער גאנצע commerce, און זייער גאנצע political position אין די וועלט, איז 100% ליינט זיך אן אויף די נילוס, און אויף די sea monsters אין די נילוס, by the way, וואס זיי זענען די crocodiles. so, ס'איז דא דא א נילוס וואס האט tremendous monsters אין די ancient וועלט וואס קיינער קען נישט deal ן מיט. און און דאס איז אזויפיל פון Egyptian culture און belief און religion ליינט זיך אן אויף די נילוס. און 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 די אייבערשטער זאגט די ערשטע זאך איז, ער מאכט אזוי און די גאנצע נילוס ווערט poison, עס מוז נישט זיין בלוט, ס'איז נישט human blood, יא, whatever it is, ס'ווערט און אלע פיש שטארבן און אלעס איז דאס, דאס בעצם ווייזט אז ערשטנס פרעה זעהט, און חוץ פון פרעה די אידן זעהן אז ס'דא דא א כח וואס איז גרעסער פון די נילוס. און נאכדעם ווען ס'קומט חושך און די זון ארבעט נישט און די זון function ט נישט, איז פשט איז אז די אייבערשטער האט א כח העכער די זון. און נאכדעם ווען ס'דא שחין און ס'איז די לופט און ס'איז די מענטשן, בקיצור ס'איז attack ן יעדע ענין, דו האסט ווי צו באהאלטן. און ס'איז דא א געוויסע סיסטעם בהדרגה וויאזוי ס'גייט פון איין זאך צום צווייטן whatever ס'איז, אבער אבער דאס איז די idea. די idea איז אז סיי פרעה וואס האט געהאט די חוצפה צו זאגן מי השם אשר אשמע בקולו, איך אנערקען נישט אז ס'איז דא דא עפעס beyond מיין סיסטעם, איז איך גיי דיך ווייזן אז ס'איז דא עפעס וואס attack ט דיך פון יעדע angle און קיינער קען דאס נישט טון. אין די אין די אין די pagan סיסטעם איז נישטא אזא זאך, קיינער קען נישט קומען פון יעדע angle, ווייל יעדער איינער איז אין charge פון אנדערע. יא, יעדער איינער, יעדער איינער איז אין טשארדזש פון אן אנדערע department. כדי איינער זאל קענען אנקומען אין יעדע department, איינער זאל האבן די לעצטע ווארט אין יעדע department, די פשט איז אז ער איז די CEO, ער האט די master key. דאס איז exactly די point, דאס איז די נקודה, יעצט פרעה האט עס געדארפט זען, און וידעו מצרים כי אני השם, וידעו מצרים כי אני השם, הונדערט מאל, איינמאל און נאכאמאל נאכאמאל וידעו מצרים כי אני השם, און חוץ פון וידעו מצרים כי אני השם איז כלל ישראל זיי זאלן זען, עתה הראת לדעת כי השם הוא האלקים אין עוד מלבדו, און דאס איז אנכי השם אלקיך אשר הוצאתיך ממצרים מבית עבדים, אז דורך דעם וואס די אייבערשטער האט גענומען מצרים, און אין front פון די אידן האט צוקלאפט אינגאנצן אלע אלהי מצרים, און ער איז דעמאלטס זענען כלל ישראל געקומען צו הר סיני האבן זיי נישט געהאט קיין ספק אז נישט דא עפעס אנדערש. אין עוד מלבדו איז נישט דא עפעס אנדערש, ווייל אונז האבן אליין געזען דורכאויס די גאנצע process אז יעדע אנדערע זאך וואס אונז האבן געמיינט האבן any כח איז אונטערגעגאנגען. איז דאס איז געווען absolutely important פאר פאר מתן תורה. איז דאס איז דאס איז דאס איז unbelievably important און דאס איז וואס ליגט אונטער די מכות. די מכות זענען נישט נאר פאר א א גוטע מעשה, אזוי ווי אונז האבן געזאגט לעצטע מאל, right? אז ס'מאכט א גוטע מעשה. ס'מאכט, נישט נאר ס'מאכט א גוטע מעשה, א חינוך. ס'איז א חינוך פאר כלל ישראל, ס'איז א חינוך פאר פרעה, עס איז א חינוך וואס נעמט א לאנגע צייט. און אני אקשה את לב פרעה ווייל ער דארף לערנען די message און ער דארף זיך דאס אויסלערנען און כלל ישראל דארף אויך דארט זיין עס צו זען. פיין. דאס איז די ענין פון אני ה', אה, איז בעצם דאס מיין איך איז דער דגוש פון אני ה' אני ולא אחר. ווייל ערשטנס, יא, בכל אלהי מצרים אעשה שפטים, דאס איז וואס מ'האט געזען דא די פסוק. יעצט וואס איז די idea אז די אייבערשטער אליין טוט עס? ווייל אין א certain sense די פערספעקטיוו פון די עובדי עבודה זרה זענען אז ס'דא אסאך, דו קענסט עס רופן מלאכים, אונז זאלן עס רופן מלאכים, שרים, זיי זאלן עס רופן געטער, right? ס'איז בעצם די זעלבע קאנצעפט. ס'איז אונז אונז פארשטיי מיר אויכעט, יעצט whatever אונז פארשטייען, אבער ס'איז דא אזא ענין אז ס'איז דא שרי מעלה, ס'איז דא ס'איז דא מלאכים וואס זיי זענען עושי דברו פון די אייבערשטער, די אייבערשטער כביכול טוט נישט זאכן דירעקט, די אייבערשטער אונז האבן היינט געזען אין די דף וועגן די זון אויפשיינען און די אייבערשטער דארף נישט שלאגן צו גיין, so ס'איז דא ס'איז דא שרי מעלה, זיי האבן א געוויסע דעה קען מען זאגן, די די powers of nature, so די general powers of nature זענען מלאכים זענען שרים, צו זיי דינען די גוים, ס'איז זייער important אז די אייבערשטער זאגט ניין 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 דא נישט דא גארנישט. איך בין אליין געקומען ווייל טאקע מען deal ט מיט די ענין, ווייל מען רעדט פון די עיקר שבעיקרים אז די אייבערשטער personally איז involved, איז דא נישט געשען גארנישט דורך מלאכים, דורך שרפים, דורך שליחים, אלץ איז געקומען דורך די אייבערשטער. יעצט וואס איז יא געשען דורך משה רבינו, איז משה רבינו איז א געוויסע שיק יונגל קען מען זאגן, און משה רבינו איז די, אבער אדער, איך האב געזען א מהלך אין די מפרשים, אז ער זאגט אז אז מכת בכורות, אז מען רעדט דא נאר פון, מען רעדט דא פון מכת בכורות, ווי שטייט ועברתי במצרים בלילה הזה והכיתי בכל בית מצרים, וידעו בכל מצרים את אשר אני ה', אז מכת, פשט אזוי, ביז דעמאלטס איז געווען משה אהרן, ס'איז געווען פארשידענע ענינים וואס זיי זענען געווען, זיי האבן אויסגעפירט די שליחות פון די אייבערשטער. אבער מכת בכורות איז געווען אני השם ולא אחר, ווערט שווער אבער די משחית למעשה איז ביי מכת בכורות. יעצט איין מינוט, so לאמיר פשוט מחדד זיין וואס אונז וויל מיר explore ן יעצט. אונז האבן אויסגעשמועסט ווי וויכטיג ס'איז ערשטנס די ענין פון בכל אלהי מצרים אעשה שפטים, ווי critical ס'איז פאר די גאנצע תהליך פון יציאת מצרים, ס'איז חינוך, ס'איז א עונש פאר פרעה אבער ס'איז נישט נאר א עונש, דו זאגסט מי השם אשמע בקולו איז אני השם. יא דאס איז די תירוץ, אני השם, וידעו מצרים כי אני השם. דאס איז נקודה number one. און נאכדעם, כלל ישראל ווען זיי שטייען ביי הר סיני נאך זיי גייען ארויס בצאתך את עם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה, זאלן זיי פארשטיין, עס זאל נישט האבן קיין ספיקות אז קען זיין ס'איז דא נאך עפעס, קען זיין, פארקערט, יעצט האבן זיי געזען אין עוד מלבדו. so, וואס איז די לאפוקי די מלאך מיט די שרף מיט די שליח, איז איז אזוי, לכאורה איז מבואר אין די גמרא אז ס'איז דא א משחית, און די משחית איז יא משמע אז ס'איז א שטיקל א מלאך, כיוון שניתן רשות למשחית, אינו מבדיל בין צדיק לרשע, ס'איז משמע דארט אז ס'איז א מלאך, און אויב ס'איז א מלאך, איז עס יא על ידי מלאך, איז מכת בכורות אויך על ידי מלאך. so, כ'זאג זאגן, איך מיין די תירוץ ליגט אין א פסוק אין יחזקאל. so אין יחזקאל איז דא א מעשה. יחזקאל שטייט אזוי. הערטס א מעשה. יחזקאל איז אין די בית המקדש. און די אידן אין די בית המקדש דינען עבודה זרה. ער קומט אריין אין די עבודה זרה, איז דא דא א גרויסע פסל, די עולם דינט עבודה זרה, די עולם בוקט זיך צום זון. און יחזקאל הערט אז די אייבערשטער זאגט אז דו זעסט אז ס'דא געפערליכע תאוות, ס'איז ממש ממש terrible. און די אייבערשטער זאגט זאלסט וויסן, געענדיגט מיט די גאנצע מעשה, איך גיי אויסהרג'נען די גאנצע עולם. פיין. שטייט אזא מראה דארט. ויקרא, פרק ט', ויקרא באזני קול גדול לאמור, קרבו פקודות העיר. די אייבערשטער זאגט, די יחזקאל איז אין די בית המקדש, יחזקאל איז נישט אין בית המקדש, יחזקאל איז אין בבל, א רוח, ותשאני רוח. יא, סאו א רוח האט אים גענומען פון בבל קיין ארץ ישראל אין א מראה נבואה, און ער איז געווען אין די בית המקדש, און ער הערט ווי די קול זאגט, לכאורה די קול פון די אייבערשטער, וואס זאגט, קרבו פקודי העיר, די וואס זענען אין טשארדזש פון די שטאט, ואיש כלי משחתו בידו, און יעדער איינער פון די אנשים, זענען מלאכים פארשטייט זיך, איז יעדער איינער האט כלי משחית. והנה ששה אנשים באו מדרך שער העליון אשר מפנה צפונה, ואיש כלי מפצה בידו, ס'איז דא זעקס מענטשן, יא, כנ"ל מלאכים, וואס זיי קומען פון די שער פון צפון, זיי קומען אריין, יעדער איינער האט געוויסע געוויסע כלים כלי משחית, ואיש אחד בתוכם לבוש בדים, איינער איז אנגעטון מיט מיט בד, וכסת הסופר במתניו, און ער האלט א ink און quill, א כסת הסופר. ויבואו ויעמדו אצל מזבח הנחושת. כבוד אלהי ישראל נעלים על הכרוב אשר היה עליו אל מפני הבית, ויקרא איש לבוש הבדים אשר כסת במתניו. די אייבערשטער רופט צו דעם מענטש וואס טראגט די כסת ה די איש לבוש הבדים וואס ער טראגט די כסת הסופר. יא, ער בעצם זעט אויס ווי די גוטע מלאך דא, יא, איינער גייט אנגעטון ווייס, די אנדערע גייען גרויסע כלי משחית, מסתם גייען זיי אנגעטון שווארץ, ער גייט אנגעטון בדים, און ער האט א האט א כסת הסופר. ויאמר השם אליו, עבור בתוך העיר בתוך ירושלים, והתאוית תו, זאלסט מאכן א תו, וואס מיינט א תו? תו? זאלסט מאכן א תו, א mark, זאלסט מאכן א mark, פארוואס הייסט א תו א mark? ווייל א תו איז א mark, א תו איז א X. יא, כתב עברי, תו איז א X. so דאס איז די די ultimate mark. יא, דאס איז בעצם די mark, אזוי ווי עד היום הזה. ס'איז א mark, מאך א X. בעצם מאך א תו, על מצחות האנשים הנאנחים והננעקים ועל כל תועבת הנעשית בתוכה. אלע צדיקים, so גיי, ער זאגט פאר די איש לבוש הבדים, עס איז אין ירושלים איז דא אסאך צדיקים, whatever, נישט צופיל אבער די צדיקים, וואס זיי עסן זיך די געזונט אויף אלע רשעות וואס גייט פאר אין ירושלים, איז די מלאך, די גוטע ווייסע מלאך, גיי ארום און מאך א X אויף די קעפ פון אלע דאס. פיין, ולאלה, און פאר די אנדערע, אמר באזני, עברו בעיר אחריו, so די שלעכטע מלאכים גייען נאך אים אין שטאט, והכו אל תחוס עיניכם ואל תחמלו, זקן בחור בתולה טף ונשים תהרגו למשחית, ועל כל איש אשר עליו התו ואל תגשו ממקדש תחלו ויחלו מנשים הזקנים אשר בני הבית. okay? so זאגט ער אזוי. און אזוי האבן זיי געטון. עיין שם. און נאכדעם שטייט, און אזוי איז געווען, און ס'איז געפאלן אין ירושלים ממש א געוואלד מיט מענטשן, און דאס איז אלץ אין יחזקאל'ס מראה נבואה, יא? און יחזקאל שרייט, אה, השם אלוקים, המשחית אתה כל שארית ישראל? קיצור, די אייבערשטער זאגט, יא, ס'איז געפערליך, ס'איז געענדיגט, איך האב געענדיגט מיט די גאנצע מעשה. און די איש לבוש הבדים קומט צוריק, ער זאגט, עשיתי מיין שליחות. לאמיר רעדן פון די parallel קודם, יא? פשט אזוי, די אייבערשטער איז upset. ס'איז דא א געפערליכע חרון אף. וואס וואס געשעט? די אייבערשטער זיצט אין די בית המקדש, כביכול, די אייבערשטער זיצט אין די אפיס, יא לאמיר עס רופן א מינוט, יא די אייבערשטער זיצט ביי אים אינדערהיים, אין די היכל המלך, און די אייבערשטער האט צוויי groups, האט האט די משחית, יא, ער רעדט מיט די משחית און ער רעדט מיט א איש לבוש הבדים, מיט א ווייסע מלאך. און ער זאגט פאר די ווייסע מלאך, דו גיי מאך א mark אויף די צדיקים וואס מ'טאר נישט touch ן. און ער זאגט פאר די שווארצע מלאכים, יעדער איינער וואס האט נישט קיין, איז בעצם ממש ווי ביי מצרים, אין מצרים איז אויך, ס'איז דא א population וואס האט א אות, און די population וואס האט א אות טאר מען נישט touch ן, און נאכדעם איז דא א population וואס האט נישט קיין אות. וואס ס'שטייט דא אין די מדרש אין די אגדה, אני ולא מלאך, איז פשט אזוי, אז ביי יציאת מצרים איז נישט געווען אזוי, ביי יציאת מצרים איז די אייבערשטער personally געווען involved, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, ועברתי שטייט אין מכילתא, כמלך העובר ממקום למקום, ער איז אריבער געגאנגען אזוי ווי א מלך מיט די גאנצע entourage, איז די אייבערשטער אליין געגאנגען, כביכול די אייבערשטער געגאנגען, נישט געווען קיין איש לבוש הבדים, נישט געווען קיין ווייסע מלאכים, די אייבערשטער איז געווען די ווייסע מלאך, דאס איז די חילוק, די משחית איז די זעלבע משחית, די משחית איז אייביג דא, ווען די אייבערשטער ברענגט א מכה אויף די וועלט איז עס דורך משחיתים, יעצט די אני ולא מלאך איז אז בעצם נארמאל ווען די אייבערשטער שיקט ארויס א מלאך און מ'דארף איינעם ראטעווען שיקט די אייבערשטער פארדעם ארויס א ווייסע מלאך גיי מאך זיכער אז ער טשעפעט נישט וועם מ'טאר נישט טשעפענען און דא אנשטאט זעהן מיר די אייבערשטער אליין געגאנגען ראטעווען די אידן פשט אזוי די אייבערשטער זאגט פאר די משחית דו טו וואס מ'דארף טון און יעצט נישט אינגאנצן עס איז משמע מער אז די אייבערשטער ועברתי מארץ מצרים כמלך העובר ממקום למקום די אייבערשטער געגאנגען מיט די משחית האנט אין האנט און יעדע יעדע הויז ווי מ'דארף האט די אייבערשטער אים אריינגעשיקט דא גיי, דא גיי נישט, דא גיי יא, דא גיי נישט. איז ועברתי מארץ מצרים האט די אייבערשטער נישט אוועקגעשיקט א מלאך זאל גיין זיין ממונה אויף די משחית, נאר די אייבערשטער אליין איז געווען יענע מלאך. די אייבערשטער אליין איז געגאנגען מיט די משחית און די הכאה, יא, די הכאה איז געקומען דורך די משחית, אבער די אייבערשטער האט אים געזאגט, גיי, כמלך העובר ממקום למקום, אז די מלך אליין איז אריבער געגאנגען צוזאמען מיט די משחית. און וואס איז די מעלה? די מעלה איז אז די אייבערשטער איז involved. אין ביידע נקודות בפרטי. ס'איז נישט אז דער אייבערשטער זיצט אין די בית המקדש, אין די היכל, wherever ס'איז, און דער אייבערשטער איז גוזר א מכה. ס'איז דער אייבערשטער איז involved אין די הצלת ישראל, דער אייבערשטער אליין איז פוסח אויף די, אויף, דער אייבערשטער איז בוחר אין יעדע איד וואס ער jump ט אריבער, און דער אייבערשטער איז מעניש פערזענליך יעדע מצרי וואס ער jump ט נישט איבער, דורך די משחית. יא, דער אייבערשטער איז דורך די משחית. ווען מ'גייט ארויס פון הויז גייט די משחית דיך באקומען. יא, פיין, okay. פיין, so וואס. די עלעמענט פון אז ס'איז נישט די אייבערשטער אליינס ממש ווייל ער אליינס וואלט נישט געהרג'ט אים פון דרויסן פון די הויז. Think of it as יודא ריכטער, עפעס אזא מין זאך, די אייבערשטער איז געווען on site. די חילוק, די חילוק דא בעצם איז, צו די אייבערשטער איז on site, כאילו די אייבערשטער איז personally involved, און אויב די אייבערשטער איז personally involved בעצם זאגט עס אז די אייבערשטער איז פערזענליך מעניש די מצריים, די אייבערשטער איז פערזענליך בוחר אין די איד, ס'איז א personal engagement. דאס איז די, דאס איז די, און יא, פיין. וואס איז דיין, וואס זאגסטו אויף דעם? ניין, איך זאג נאר אז ס'איז דא א געוויסע עלעמענט ווי ס'איז יא די משחית נישט די אייבערשטער אליין ווייל דאס איז די גאנצע זאך נישט ארויסגיין ווייל משניתן רשות למשחית דאס אינו מבחין, די אייבערשטער איז יא מבחין, די משחית איז נישט מבחין. סאו עפעס א degree פון separation איז יא דא. סאו. נאכאמאל, די. אויב דו גייסט צוריק למשל צו יחזקאל, איז דארט דארף מען א אות, ווייל די משחית איז נישט מבחין צו בין צדיק לרשע. דא איז כנראה אויב דו האסט נישט די אות, בעצם דארפסטו פרעגן הא גופא, יא? רשי בעצם אין חומש מוטשעט זיך מיט די קשיא. אויב דו גייסט זאגן אני ולא מלאך, פשט אזוי, אויב דו זאגסט די משחית איז מובן פארוואס מען דארף א אות, ווייל אזוי די משחית ווייסט דאך נישט, כנל. אבער אויב דו זאגסט אני ולא מלאך, וואס דארפסטו די אות? זאגט רשי ווייל די אות איז די זכות בעצם, כלל ישראל האט נישט deserved ארויסצוגיין, און כלל ישראל מצד דין מצד משפט האט deserved צו שטארבן ביי מכת בכורות, נאר די עצם אות דאס האט זיי געגעבן א זכות דאס, יעצט ס'קען זיין א איד וואס האט נישט געמאכט קיין קיין אות איז גילו בעצמו ער האט נישט קיין חלק ביציאת מצרים, אזוי האט רשי דאך דארפן זאגן און דאס וועט שטימען מיט דעם אויך. איז די אות נישט וועגן כיוון ש נישט אזוי ווייט כיוון שניתנה רשות למשחית שאינו מבחין בין צדיק לרשע, ס'איז ווייל דו האסט דיך אליין מפקיר געווען, אדער ווייל דו ווילסט נישט זיין א חלק פון יציאת מצרים, זאגט אבער למעשה די גמרא בבא קמא זאגט נישט אזוי, די גמרא זאגט אז ס'איז וועגן דעם, ס'איז וועגן אינו מבחין בין צדיק לרשע. וודאי אין צריך עיון זאגסטו. פיין. איז יעצט איז איין מינוט איז לאמיר לאמיר זען ווי אונז שטיי מיר דא. ויוציאנו השם ממצרים לא ידע המלאך ולא ידע שרו ולא ידע השליח אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שנאמר ויתר מצרים בלילה הזה וכזב ככל בית בני בהמה ובכל מצרים את רשות בני השם. ויתר מצרים אני ולא מלאך אני ולא שרף אני ולא שליח אני השם ולא אחר. עס איז important אז יציאת מצרים האט דער אייבערשטער אליין ארויסגענומען די אידן פון מצרים נישט דורך א שליח. נישט די עונש איז געקומען דורך א שליח, און נישט די און נישט די די הצלה. ויתר מצרים הלילה הזה לכאורה גייט ארויף ראטעווען די אידן, דאס איז אני ולא מלאך, והכיתי בכל מצרים דאס איז די דאס איז די עונש קעגן די בכורים, דאס איז אני ולא שרף, וכל אלהי מצרים, און דאס איז בעצם די עבודה זרה פון מצרים, דאס איז דאס איז אני ולא שליח, אני ולא אחר. so, אלע זאכן וואס זענען געשען אין יענע נאכט, די עונש פאר די מצריים, די הרג'נען די בכור, די ראטעווען די איד, און די general ענין פון וכל אלהי מצרים עשר שבטים, די אייבערשטער אליין איז involved, און כנל אזוי ווי אונז האבן אויסגעשמועסט אז די אייבערשטער זיצט נישט אין די אפיס, די אייבערשטער זיצט נישט אין די בית אין די היכל העליון און איז גוזר אויף מלאכים זאלן אויספירן די רצון, ער אליין קומט כביכול און איז involved אין הצלת ישראל און די עונש. פיין, לאמיר גיין ווייטער, אפשר מיר צוריק קומען באלד. ביד חזקה זה הדבר. כמו שנאמר, הנה יד, יא, יד, יד, הנה יד השם הוי' במקדש אשר בשדה, בסוסים, בגמורים, בגמלים, בקר וצאן, דבר כבד מאוד. בזרוע נטויה זה החרב, כמו שנאמר חבש לי בידו ירושלים. יעצט, וואס מיינט דאס? וואס מיינט דבר און וואס מיינט חרב? so ביד חזקה זה הדבר, so איינע פון די מכות איז דבר. די שאלה איז פארוואס פילט ער important מדגיש צו זיין דבר? ס'איז דא צען מכות. יא, again, וואס זענען מיר אונז? ויוציאנו השם ממצרים. so די ערשטע point in a nutshell פון ויוציאנו השם איז השם, השם בכבודו ובעצמו. next. ס'איז זייער מסתבר אז די השם בכבודו ובעצמו רעדט בעיקר פון. מכת בכורות, ווייל דאס איז די מכה, יא, מכת בכורות דאס איז די ultimate מכה, איז fine. געענדיגט מכת בכורות לאמיר focus ן אויף אלעס אנדערש. ויוציאנו השם ממצרים, אז סוף כל סוף די לעצטע די nail אין די coffin, מכת בכורות איז געווען השם ולא מלאך ולא שרף ולא שליח אני השם אני שם ולא אחר. next. יעצט ביד חזקה, וואס מיינט ביד חזקה? איז א דבר, וואס מיינט דבר? so איז אזוי, ס'קען מיינען מכת דבר, און אויב ס'מיינט מכת דבר, אזוי ווי ס'שטייט דא אין די פסוק, יא, כמו שנאמר, יד השם, די פסוק איז פסוק פון מכת דבר. איז די שאלה איז, וואס איז מכת דבר אנדערש ווי אלע אנדערע מכות? pause, בזרוע נטויה זה א חרב, וועלכע חרב? כמו שנאמר בחמשת דוד אין ירושלים. so איך זע אז נטויה, יא דאס איז די גזירה שווה דא, נטויה נטויה, זרוע נטויה, דארט שטייט נטויה, וועלכע חרב? איז דא א חרב אין מצרים? א מורא'דיגע funny חרב, ווער וואס די חרב? so די ראשונים מוטשענען זיך, זאגן די ראשונים אז ס'מיינט אז ביי מכת בכורות, דא שטייט אין מדרש אז די בכורות האבן זיך געהארגעט מיט זייערע טאטעס, למכה מצרים בבכוריהם, אזוי דרש'נט די מדרש, אז די בכורות, מען געגאנגען צו משה, מען געגאנגען צו פרעה, בקיצור א גאנצע fight צווישן די בכורות מיט די טאטעס, זיי האבן זיך געהארגעט, און דאס אויף דעם גייט ארויף די חרב. סא, א פלא עצום דאס צו זאגן, פאר צוויי סיבות. ערשטנס, ס'איז נישט קיין מכה פון די אייבערשטער, אזוי ווייט ווי ס'איז א פועל יוצא. צווייטנס, קוק אויף די פסוק וואס ער דרשנ'ט. נאכאמאל, פשטות, בחרב גייט ארויף אויף מכת בכורות. וועגן, מ'רעדט דא פון א מגיפה. וואס הייסט בחרב? מ'רעדט דא פון די אייבערשטער'ס חרב, מ'רעדט נישט פון קיין physical חרב. מ'רעדט פון די אייבערשטער'ס חרב. והא ראיה, קוק די פסוק וואס ער נוצט. וחרבו שלופה בידו נטויה ירושלים. דער תרמב איז געווען א מגיפה אין ירושלים אין די צייטן פון דוד המלך. ס'איז געווען א גרויסע מגיפה. ס'איז געווען א גרויסע דבר אין א מגיפה אין די. דוד המלך האט געזען די מלאך אויף די וועג אריין קיין ירושלים האלטן א גרויסע שווערד און דוד המלך האט אים אפגעשטעלט. איז דארט, וואס איז די חרב דארט? די חרב דארט איז א מגיפה. איז אויב אזוי רעדט מען דא פון א מגיפה. איך פארשטיי נישט וואס די צד אפילו וואס זאגן אנדערש. רוב מפרשים זאגן אפילו אנדערש. אבער אביסל שווער. אבער פשטות זרוע נטויה רעדט פון די חרב פון די אייבערשטער. וואס דאס איז די חרב פון מכת בכורות. so לאמיר זאגן אז מען רעדט פון דבר מכת בכורות. מען רעדט פון די עונשים וואס די אייבערשטער האט געברענגט אויף די מצריים, נישט אויף די אידן. יעצט מורא גדול, וואס מיינט מורא גדול? איז גילוי שכינה. כמו שנאמר, אוי הניסה אלהים לבוא לקחת לגוי מקרב גוי במסע בית מויסם מלחמה ביד חזקה ובזרוע נטויה מוראים גדולים, key words, מוראים גדולים, חדשות השם, חדשות לכם השם אלהים במצרים לעיניך. דאס איז די ווארט, די לעיניך איז די דגוש, די מוראים גדולים איז כאילו במראה גדול, במורא גדול דארף מען ליינען כאילו במראה גדול. וואס איז די מראה גדול? די מראה גדול איז גילוי שכינה. אז ס'דא עפעס האבן געזען. so דאס איז אז ס'איז געווען גילוי שכינה. אז וואס? אז די אייבערשטער איז געקומען, ניסה אלהים לבוא לקחת לגוי מקרב גוי, און ככל אשר עשה לכם השם אלהי השם אלהיכם במצרים לעיניך, אז כלל ישראל האט געהאט א גילוי. וואס איז די גילוי? גילוי שכינה. so דאס איז א so again, מען דארף עס אנקוקן ווי bullet points. so דא דא bullet points וואס מען דארף דא מאריך זיין. אין די פסוק ליגט אלעס אין יציאת מצרים, און מורא גדול איז גילוי שכינה מיינט לכאורה אז ווען כלל ישראל האט די ענין, ממש די ענין וואס מען האט געזען בכל אלהי מצרים אעשה שבטים אני ה', איז ווען מען האט גערעדט פון בכל אלהי מצרים אעשה שבטים אני ה' האט מען גערעדט פון דאס אז די אייבערשטער האט זיך נוקם געווען אין פרעה, און די אייבערשטער האט מחנך געווען פרעה וידע מצרים כי אני ה', און פרעה האט געזען אז אלע זיינע געטשקעס און אלע זיינע נילוס מיט די זון מיט אלע אנדערע זאכן וואס ער דינט זענען גארנישט און זיי קענען גארנישט העלפן, און דאס איז מצד כלל ישראל, ווען כלל ישראל האט געזען אלע מכות, און ווען כלל ישראל האט געזען מכת בכורות, און ווען כלל ישראל האט געזען ווי זענען די אלע ניסים געשען, איז כלל ישראל גופא האט זוכה געווען צו גילוי שכינה. דאס אין לך גילוי שכינה גדולה מזו, פון פון אתה הראת לדעת צו זען אז יעדע עבודה זרה אין די וועלט ווערט צעגאנגען אין front פון זייערע אויגן, איז ממילא ווען כלל ישראל איז געווען exposed צו די שבטים, בכל עיי מצרים עשו שבטים, דאס איז די גילוי שכינה. ס'איז כביכול זיי האבן געזען די אנדערע זייט, right? ווען מ'רעדט פון ועברתי בארץ מצרים אני ולא מלאך אני ולא שרף רעדט מען כאילו מצד די אייבערשטער וואס די אייבערשטער קומט אראפ אין מצרים און די אייבערשטער punish ט און די אייבערשטער ראטעוועט און די אייבערשטער טוט און מוראים גדולים איז כלל ישראל די זעלבע צייט שטייט כלל ישראל און כלל ישראל זעהט ווי ס'שטארבן בחורים אין יעדע הויז חוץ פון זייערע הייזער זיי זעהן יעדע aspect פון Egyptian religion און culture און whatever cult ווערט בטל ומבוטל און דאס איז די גילוי שכינה יעצט פארשטייט זיך גילוי שכינה איז זאכן וואס אונז קען מען אפילו נישט משיג זיין. געוויסע גילויים און געוויסע הבנות און געוויסע קלארקייט אין די presence פון די אייבערשטער וואס זיי וואס זיי האבן זוכה געווען צו יענע פסח ביינאכט. אבער again, ס'איז זאכן וואס איך האב נישט קיין אהנונג וואס זיי, איך ווייס אפילו נישט ווער זיי זענען, אבער ס'איז גילוי שכינה, כשמו כן הוא. ס'איז גילוי שכינה, אבער אין א practical וועג איז גילוי שכינה די result פון זעהן די אייבערשטער'ס presence אין מצרים. so דאס איז במורא גדול, כאילו משמע ער דרשנ'ט די ווארט במראה גדול, יא, במוראים גדולים. ככל אשר עשה לכם ה' אלהיכם במצרים לעיניך. סאו ס'איז א הכרה. so again, אויב אויב ס'איז דא דא א parallel יציאת מצרים, א רוחניות'דיגע יציאת מצרים און א גשמיות'דיגע יציאת מצרים. והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי האבן אונז געשמועסט אז אין יציאת מצרים איז דא א מהלך, ס'איז דא ארויסנעמען די אידן פון מצרים און אריינברענגען די אידן אין א ברית מיט די אייבערשטער. כנל, מען דארף ארויס, מען דארף צו דעם דארף, אין אין די נקודה דארף מען צעברעכן די עבודה זרות אין מצרים פאר די ביידע סיבות, יא מען דארף ארויסנעמען כלל ישראל פון די שעבוד תחת אלהי מצרים, און מען דארף, און נאכדעם וועלן זיי זיין גרייט אריינצוגיין ולקחתי, so ערשט דא והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, און דאס איז מצד די ולקחתי עלעמענט שבו, איז ביז יעצט האט מען גערעדט די והוצאתי והצלתי וגאלתי, יא ס'איז דא א דבר מיט א חרב, דאס איז אלעס ווי די אייבערשטער שלאגט מצרים אין א פיזישע גשמיות'דיגע אופן, און נאכדעם ווען כלל ישראל זעט בכל אלהי מצרים עשר שבטים, דאס איז א רוחניות'דיגע גאולה, דאס איז די מוראים גדולים, דאס איז דאס איז מצד די, יא ס'איז דא די עבדים היינו לפרעה במצרים ויוציאנו ה' ממצרים, די שעבוד הגוף, און נאכדעם איז דא די מתחילה עובדי עבודה זרה רבותינו ועכשיו קרבנו מקום לפני עבודתו, דאס איז די נשמה, און די צוויי גאולות געשעען אין די זעלבע צייט, און ממילא ס'דא יד חזקה וזרוע נטויה, דאס איז מצד די עבדים היינו ויוציאנו, און די במוראים גדולים, דאס איז די גילוי שכינה, דאס איז מצד די ועכשיו קרבנו מקום לפני הר סיני. again, יא ווייל יעדע מכה, און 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 דאס שטייט אין די מדרש אין די זוהר, אז אין יעדע מכה איז געווען א נגף למצרים ורפוא לישראל. וואס איז די, איך מיין רבי צדוק רעדט דערפון אסאך, אז דאס, ס'איז דאס גופא, זען ווי ס'ווערט צעבראכן די קליפות מצרים, זען ווי ס'ווערט צעבראכן די, דאס גופא איז א נגף למצרים און א רפוא לישראל, ווייל יעדע, שרים זאגט עס, יא, די די עשר מכות איז קעגן די עשרה מאמרות שבהן נברא העולם, ס'איז ווייל ווייל ס'איז דא א עולם הטבע, און אין די עולם הטבע, אויב מ'נעמט יעדע איינס פון די עשרה מאמרות און דו מאכסט עס פאר א געטשקע, יא, דו נעמסט יעדע איינס פון די, אויב דו isolate סט יעדע כח אין טבע, און דו isolate סט יעדע כח אין טבע און דו דינסט אים באזונדער, right, האסטו גענומען גאנץ טבע און דו האסט געמאכט פון אים, דאס איז בעצם די גאנצע סיסטעם פון עבודה זרה. מ, זיי, לאמיר זאגן אזוי, די חילוק צווישן די עובדי עבודה זרה און די תורה איז צו בראשית נמי מאמר אדער נישט. יא, פשט איז אז ס'איז דא אלע מאמרים, יעדע איינס איז א געוויסע כח אין טבע, און נאכדעם וואס אונז זאגן מיר איז אז בראשית נמי מאמר. אז ס'איז דא די אייבערשטער וואס די אייבערשטער גיבט די גאנצע סיסטעם, די אייבערשטער שטייט העכער די גאנצע סיסטעם, און בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ. די אייבערשטער איז וואס גיבט כח פאר יעדע חלק אין טבע. יעצט, די מצריים זענען געקומען און די אייבערשטער האט געדארפט צעברעכן יעדע חלק אין טבע, אזוי יעדער זאל זען, די אידן זאלן זען און די מצריים זאלן זען, אז עס איז גארנישט דא דא, עס איז דא די די בראשית נמי מאמר, יא די אייבערשטער שטייט העכער דעם, איז וועגן דעם יעדע מכה בעצם איז קעגן, יא, און ס'גייט אויף צוריקצווועגס, איך געדענק נישט די שיעורים וועגן דעם, ס'גייט צוריקצווועגס, און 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 מכת בכורות איז קעגן בראשית, אסאך שמועסן, דאס איז ממש, איך ווייס נישט ווי אונז זעמיר אזוי פארקראכן, אבער לאמיר, עס איז נישט פארקראכן, איך מיין ס'איז פשוט, עס איז נאר אויף, עס זאגט עס אויף א טיפערע אופן, אבער על כל פנים, נחזור לענינינו ווי אונז זעמיר דא, ס'איז דא דא א א שעבוד גשמי און א שעבוד רוחני, און by the way, אונז קוקט מיר עס אן ווי ס'איז זייער אפגעטיילט, ס'איז נישט, אין מצרים איז עס נישט געווען אפגעטיילט, ס'איז זייער real, ס'איז ביידע זייער זייער real, ס'איז מענטשן, יעדער איינער זענען אלע געטליכע מענטשן, אלע זענען עובדי עבודה זרה, די אידן און מצריים זענען אלע עובדי עבודה זרה, און זיי אלע buy into a certain world view, און די אייבערשטער דארף ארויסנעמען כלל ישראל בו בזמן פון די שעבוד הגוף, יעצט ווען ער נעמט זיי נאר ערשט ארויס נאר פון די שעבוד הגוף, איז דא דער אייבערשטער כנל וואס פיין, איז אונזער אויף אונזער זייט היינט אויף יענעם זייט מארגן, און מען קען אים אונטערקויפן און ער איז part פון א סיסטעם, right? אזוי ווי מ'האט געשמועסט האט די אייבערשטער געדארפט בו בזמן צוברעכן די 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 יעצט פרעה איז אויך motivated ביי זיין געטשקעס און ביי זיין חרטומים און ביי זיין, יא וועגן דעם זעט מען אז א חלק פון די process איז צו צוברעכן די חרטומים. ס'איז א ס'איז ס'איז א יסודיות'דיגע עלעמענט אין יציאת מצרים צו צוברעכן די חרטומים. ס'איז נישט קיין זייטיגע נקודה וואס דא געשעט, ס'איז א intrinsic point פון יציאת מצרים אז די חרטומים זאלן זאגן אצבע לעמי. ווייל ווילאנג זיי זאגן עס נישט איז נאך דא א קיום פאר די סיסטעם און אויב יענע סיסטעם איז דא okay פיין. איך פיל ווי אונז זעמיר גוט? פיין איך ווייס נישט וואס איך מיין וועגן קאפ בין איך נישט אזוי דאס איז פיין. איז to wrap it up די נקודה עד כאן ווי אונז שטיי מיר איז די אמת איז ס'איז נישט נאר די נקודה לאמיר יעצט זאגן די נעקסטע זאך באות זה המטה כמו שנאמר ואת המטה הזה תקח בידך אשר תעשה בו את האותות אותות אותות גזירה שווה און און דארף מען דא introduce ן די מטה ווייל די מטה איז א player אזוי ווי איך האב געזאגט, דער פסוק איז א מורא'דיגע concise פסוק פול מיט bullet points, און די פסוק דארף דיך זאגן, דו וואס דו פארציילסט די מעשה ביי די סדר, פארגעס נישט צו mention ען די מטה, די מטה האט זייער אן important ראל אין יציאת מצרים, דריי פערטל פון די מכות מסתם, אדער נאנט צו דעם, זענען געווען דורך די מטה, איז mention די מטה, אותות, אותות זה המטה, פארגעס נישט פון די מטה, אונז גיימיר שוין צוריק קומען צו די מטה. ובמופתים זה הדם, כמו שנאמר, און. איינער דארף טון א טובה און מאכן דם ואש ותמרות עשן די זעלבע size ווי ונתתי מופתים בשמים ובארץ, און ווייל דאס איז די point פון די גאנצע זאך, און ס'איז confusing. ווי אזוי ווייסט אז מופתים איז א דם, כמו שנאמר ונתתי מופתים בשמים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. אז ונתתי מופתים בשמים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. איז די דם איז די מופתים. Beautiful. אה, why איז דם singled out? זייער א גוטע קשיא. יעצט, by the way, ווען מ'רעדט פון ונתתי מופתים בשמים ובארץ דם ואש ותמרות עשן, וואס רעדט נישט פון שעבוד מצרים, וואס רעדט פון לעתיד לבוא, אבער אונז גיימיר דא מאכן א גזירה שווה צו שעבוד מצרים, איז דאס איז exactly די point by the way, און עס האט אז די אייבישטער אליין ער איז דער וואס קען מאכן מופתים בשמים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן זענען אלע אנדערע מיני מכות. אבער דאס איז נישט די point, די point דא איז דם איז מופתים, האבן מיר isolated דם, דבר, און מכות בכורות. פארוואס? ס'איז א גוטע שאלה. כ'האב געטראכט דערפון היינט. כ'ווייס נישט. דם, דבר, און וואס האבן די דריי זאכן אין common? דם, דבר, און און מכות בכורות. So איך מיין אז מ'קען זאגן צוויי זאכן. אה, זייער גוט. So, ערשטנס, כ'מיין אזא זאך איז די קשיא בעסער ווי די תירוץ. פארקערט, דאס איז א פלאץ ווי מען דארף explore ן, דאס איז דרש, דאס איז די point, דאס איז א זאך וואס יעדער איינער'ס תירוץ איז א גוטע תירוץ, אויב דו באארבעטסט אזוי ווי דו האסט געטון, יעצט דאס איז געווען א האלבע מינוט, א שעה צייט, זיי עס מפתח, עס צוריק קומען זיי, יעצט, אבער איך בין מסכים צו די כיוון, so איך האב געהאט צוויי אנדערע כיוונים, איינס איז אז ס'איז אין די אין די נקודה פון אלהי מצרים עשר שבטים, דם איז די נילוס, די דבר איז די תאוות מצרים און whatever, און מכת בכורות איז די general די אייבערשטער קעגן די אלהי מצרים עשר שבטים. אדער ס'איז אלע דריי האבן נטילת נשמה. יא, דם איז די פיש, דבר איז די איז די איז די דבר, און דאס איז מכת בכורות. די אנדערע האבן נישט קיין נטילת נשמה. על כל פנים ס'איז נישט קיין intrinsic, די נטילת נשמה אין any אנדערע מכה איז א by-product פון די מכה, ס'איז נישט די מכה אליין. דם איז יא די מכה אליין? עס איז וואן, נישט דא קיין אנדערע מכה וואס איז אזוי אויך נישט, ווער, צפרדע זענען זיי נאר געשטארבן ביי די end פון די מכה, ערב ווי איז געשטארבן איינער? איך ווייס נישט, טעראר, איך ווייס נישט, שטייט אין די ערב איז איינער געשטארבן? שטייט נישט אין ערב קיינער געשטארבן. קיצור, און אפילו ברד, ברד איז די עיקר געווען צו די agriculture און ס'איז געווען א וועג ארויס מ'האט נישט געדארפט שטארבן. בקיצור, ס'איז א כיוון, איך ווייס נישט, איך זאג נישט אמת, איך זאג ס'איז א כיוון. יעצט. דא הייבט מען אן גיסן גיסן יין, פאר מען גיסט יין. ס'קען זיין די דם פון די אות וואס מ. איך הער. יא, okay. Okay. דבר אחר, פאר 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 דבר אחר, זענען מיר נאכנישט ביי די דבר אחר. איין מינוט. So, פאר דבר אחר. So אונז האבן יעצט געענדיגט דרש'נען די פסוק. Okay, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול מופתים מופתים. איז אין די פסוק האבן מיר יעצט גע mention ט אזוי. מ'האט גע mention ט די מטה, און מ'דארף רעדן פון די מטה, און מ'גייט שוין ווייטער רעדן וועגן די מטה. מ'גייט נישט פארגעסן, מ'גייט רעדן, די מאמע גייט רעדן וועגן די מטה. ב. איז האבן מיר גערעדט וועגן די מטה, מ'האט גערעדט פון פארשידענע אנדערע מכות, דם, דבר, מכת בכורות, האבן מיר גערעדט פון די מכות specifically, וואס מען דארף explore ן, וואס דארט האט מען געזען די יד השם, מ'האט גערעדט פון די גילוי שכינה, און מ'האט גערעדט פון די אייבערשטער'ס הנהגה אז ס'איז געווען דווקא ויוציאנו השם די אייבערשטער אליין. פיין. דבר אחר, ביד חזקה שתיים, בזרוע נטויה שתיים, מורא גדול שתיים, מופתים מופתים שתיים, יעדע איינס פון שתיים איז אזוי, ביד חזקה ווייל ס'איז צוויי ווערטער, בזרוע נטויה אויך ווייל ס'איז צוויי ווערטער, מורא גדול ווייל ס'איז צוויי ווערטער, און יעדע איינס וואלט געקענט שטיין איינס, יעצט וואלט געשטאנען שטיין ויוציאנו השם בידו ובזרועו ובמורא. יא, די פשט איז אז שטייט ביד חזקה שתיים, זרוע נטויה שתיים, מורא גדול שתיים, אותות איז לשון רבים שתיים, מופתים איז לשון רבים שתיים, איז אלו עשר מכות אשר הקדוש ברוך הוא מצרים ואלו הן, און עס איז עשר מכות. So פשט איז אויב דו האסט פינף ווערטער און יעדע איינס זאגט א לשון רבים, האסטו צען מכות. אלו עשר מכות אשר הקדוש ברוך הוא מצרים ואלו הן, דאמט זיי קומען רבי שכין, ברוך השם מכות חודש וידעם שתשמעון זכר דש באחאב. פיין. איז דאס זענען די עשר מכות, און פשט איז אז מ'האט יעצט געדרשנט די גאנצע פסוק פון אנהייב, ויוציאנו ה' ממצרים, ווי אזוי ויוציאנו ה' ממצרים? דורך די עשר מכות. יעצט by the way ווי אזוי די אייבערשטער, יעצט יא, ויוציאנו ה' ממצרים דורך די עשר מכות. און וואס איז by the way זייער געשמאק. אויב מען גייט מחדד זיין ווייטער יענע נקודה, אז ויצאני השם, אני השם אני ולא אחר בכל אלהי מצרים אעשה שבטים ווי אזוי? דורך דעם וואס איך האב attacked יעדע part פון nature, יעדע זאך וואס א מענטש קען זיך בוקן צו אין מצרים האב איך געהארגעט, יעדע יעדע עלעמענט, די חיות און די בהמות און די זון און די און די plant life און די און די און די נילוס און די בכורים, אלעס יעדע part פון human existence, יעדע חלק שבו, האב איך attacked, און ממילא ויוציאני השם ממצרים דורך דעם וואס איך האב צעבראכן און completely dismantled דורך די עשר מכות די סיסטעם פון מצרים. פיין. רבי יהודה נותן בהם סימנים דצ"ך עד"ש באח"ב. יעצט וואס איז דער רבי יהודה נותן בהם סימנים? okay. איז דא אפאר מהלכים דא. ערשטנס, ס'איז נישט די איינציגסטע מאל רבי יהודה געבט א סימן. רבי יהודה געבט סימנים אין אנדערע פלעצער. ס'איז דא א משנה מנחות וואס רעדט וועגן די לחם הפנים, און רבי יהודה געבט דארט א סימן. פשוט אז מ'זאל וויסן פון וואס מ'רעדט. ער געבט רבי יהודה געבט א סימן, און אויך אזא מאדנע ראשי תיבות וואס מיינט גארנישט, פשוט זאלסט געדענקן. שלום, געדענקסט די סימן אויסווענדיג? געדענק נישט די סימן אויסווענדיג, זדד עפעס, איך געדענק נישט. בקיצור, איז דאס איז לכאורה, וואס איז די point פון געבן א סימן? איז צו האלטן סדר. איצט פארוואס איז אזוי וויכטיג צו האלטן סדר? ווייל ס'איז דא אנדערע פלעצער אין תנך וואו ס'שטייט די מכות שלא כסדרו, איז רבי יהודה וויל האלטן די סדר מאיזה סיבה שהיא, ס'איז וויכטיג צו וויסן די סדר דווקא אין די תורה, ווייל ס'דא תהלים שטייט אפאר מאל און יעדע מאל שטייט שלא כסדרו, איז רבי יהודה נותן בהם סימנים, ניין אז ס'איז דצ"ך עד"ש באח"ב, דאס איז די סדר, מ'זאל נישט אויפמישן די סדר, סדר פון די תורה איז די עיקר סדר, און רבי יהודה אין זיין שיטה, by the way רבי יהודה האט נאך א הנהגה וואס דאס איז א זאך וואס זייער זייער שיין משים לב צו זיין, איז רבי יהודה פארציילט אייביג מעשות, רבי יהודה זאגט אייביג מעשות, אייביג, רבי יהודה, צענדליגע צענדליגע אפשר אפילו איבער הונדערט פלעצער אין שס, ווי רבי יהודה זאגט א מעשה. רבי יהודה prove ט זאכן דורך מעשה, און ס'איז נישט אזוי, איך האב א חבר, איך ווייס נישט איך קען אים נישט א חבר, מיין רבי א שטיקל, הייסט רבי יוסף בן ארזא, און ער האט א ספר יוסף דעת אויף שס, טויזנט בענדער, ממש אויף גאנץ שס, און איך האב אים געפרעגט וועגן דעם, און ער האט מיר געגעבן א רשימה פון טויזנט מאל, מורא'דיג די מענטשן. איך האב א גאנצע רשימה פון יעדע, יעדע מאל רבי יהודה זאגט א מעשה, און ער זאגט אים by the way, ס'איז נישט, דו מיינסט אז ס'איז אזוי מצוי, ר' מאיר ברענגט סך הכל צוויי מאל אין גאנץ שס א מעשה, און רבי אליעזר קיין איינמאל נישט, און רבי עקיבא אפשר דריי מאל, ממש ער געבן א גאנצע list אז זאלסט נישט מיינען אז ס'איז אזוי, און רבי יהודה 165 מאל. so רבי יהודה, ס'איז דא אזא מהלך, אמאל מ'לערנט, מ'הייבט אן, ניין, צענדליגע מאל, ממש, יעדער איז יעדן. איז דא א מהלך מען דארף אמאל צאמשטעלן ווי אזוי מענטשען לערנען אזוי מען מאכט נישט קיין גרויסע מישמאש, און זעסט רבי יהודה אין א משנה מנחות גיבט א סימן און דא גיבט ער א סימן און זעסט רבי יהודה רבי יהודה האט ליב סדר האט ליב פארציילן מעשות האט ליב סדר למעשה נישט זעלבע מענטשען וואס האבן ליב מעשות האבן ליב סדר אבער על כל פנים איז ער גיבט א סימן ער גיבט א סימן ווייל ער וויל האלטן די זאך אין פלאץ למעשה די ראשונים זוכן אלע צו טרעפן א געוויסע statement אין די סימן וואס מיינט דער סימן דצ"ך עד"ש באח"ב? וואס איז די pattern? ס'איז דא דא עפעס א pattern. איז דעם אלע מפרשים ממש דא, און די אמת איז, עס איז אלעס, אויב דו ביסט, אויב מען לערנט עס אפ, עס איז טאקע אסאך זאכן וואס זענען מורא'דיג, מען זעט עס, איז אזוי, דצ"ך זענען אלע געווען דורך אהרן מיט די מטה, עד"ש איז געווען דורך משה אן א מטה, און באח"ב, by the way, לויט אלע מהלכים איז די לעצטע בית פון באח"ב קומט נישט אריין, נאר מ'האט אים נישט געקענט לאזן אינדערויסן. דער באח"ב, די בית פון באח"ב איז מכת בכורות, דאס איז דורך די אייבערשטער, דאס האט זיין אייגענע אנדערע סיסטעם בכלל. so בעצם די סימן איז דצ"ך עד"ש בא"ח, דאס איז די סימן. און כמעט אלע מהלכים, מיר זעהן, ארבעט, למשל רש"י'ס מהלך איז, אז די ערשטע צוויי איז מיט התראה, די דריטע איז אן התראה איז אויכעט, יא, איז דומ צ וודאי איז מיט התראה, כינים נישט, ערוב דבר מיט התראה, שחין נישט, ברד ארבה איז מיט התראה, און חושך נישט. יא, על כל פנים, די אנדערע מהלך איז, וואס איך האב אנגעהויבן זאגן פריער די ראב"ן, איז אז דצ"ך איז דורך אהרן מיט די מטה, עד"ש איז דורך משה אן א מטה, און בא"ח איז דורך משה רבינו מיט א מטה. יא? כ'ווייס נישט צו ס'איז אמת. איז עס? ניין, ס'איז נישט. ניין, ס'איז נישט. ס'איז דורך משה רבינו. דצ"ך איז אהרן. עד"ש איז דורך, ניין, ס'איז משה רבינו זאגט עס כאילו, יא, whatever. און בא"ח איז דורך משה. דעמאלטס איז ברד איז אהרן אויך involved. בקיצור. איך וועל זען, דעמאלטס איז איך קען עס אריינקוקן דא אינעווייניג. אה, אוודאי. איז איז אזוי. דא, איך וועל דיר זאגן וואס ער זאגט דא. איך האב געזען אין ראב"ן. עדשה ידי משה, באחב ידי הקדוש ברוך הוא, יעדער זאגט דא א אנדערע דאס, בקיצור, עיין שם, איז דא א bunch פון שיינע מהלכים, די שאלה איז וואס די משמעות'ן אין די מהלכים זענען. so לכאורה, אה, למעשה, רעדנדיג פון רבי יהודה. רבי יהודה דער וואס זאגט אין מדרש, דא מדרש, רבי יהודה זאגט אז אויף די מטה געשטאנען איז געשטאנען די שם השם, אויף די מטה. דצ"ך עד"ש באח"ב. דאס איז לכאורה רבי יהודה אינו נושא דצ"ך עד"ש באח"ב מיינט אז רבי יהודה וואס זאגט אין די מדרש אז אויף די מטה געשטאנען השם איז איז פון דעם יא פון דעם קומט אז אויף די מטה געשטאנען ארויפגעקריצט דצ"ך עד"ש באח"ב. די שאלה איז וואס איז די משמעות דערפון אז אויף די מטה געשטאנען געשטאנען ארויפגעקריצט דצ"ך עד"ש באח"ב. so איך מיין אז ס'איז די נקודה גופא. משה רבינו קומט אן ווען גיי צוריק. ובעושה זה המטה. ובעושה זה המטה, רבי יהודה נושא מיט סימנים דצ"ך עד"ש באח"ב אויף די מטה. ס'גייט כאילו צוריק ארויף אויף די מטה. אז בעושה זה המטה, און רעדנדיג פון די מטה, איז אויף די מטה געווען די סימן דצ"ך עד"ש באח"ב. דאס קען, ס'איז לאו דווקא אין די אין די מכות. ס'גייט צוריק אויף די מטה. יעצט, וואס איז די משמעות? so לכאורה די משמעות איז כנ"ל. די משמעות איז אז. עס שטייט אין מדרש אז אויף די מטה געשטאנען ארויף געקריצט די שם המפורש. איז עס שוין געשטאנען שם המפורש אדער דצ"ך עד"ש באח"ב? איז דעמאלטס איז צוויי אנדערע מדרשים, נישט דארף נישט זיין די זעלבע זאך. אבער ס'קען זיין אז אויב, אזוי ווי אונז האמיר פריער געשמועסט, אויב די idea פון גאולת מצרים איז געווען די אייבערשטער איז אויטאריטעט אויף די גאנצע בריאה, איז בעצם דצ"ך עד"ש באח"ב איז א שטיקל פירוש אויף די שם המפורש. ס'איז פשט איז, דצ"ך עד"ש באח"ב איז ווי אזוי די אייבישטער האט משליט געווען זיין רצון און מכניע געווען די גאנצע וועלט אונטער די אונטער אונטער די אונטער זיין יא וידעו מצרים כי אני ה' און דאס איז געווען דורך צוברעכן די סיסטעם דורך דצ"ך עד"ש באח"ב. so די שם די שם וואס איז געווען אויף די מטה דצ"ך עד"ש באח"ב פון דעם איז געווען די מכות דהיינו מכניע זיין די אלהי מצרים. די פירוש איז דצ"ך עד"ש באח"ב. איך ווייס נישט, דאס איז שוין אנדערע, איך ווייס נישט. איך פרוביר צו focus ן אויף וואס דא שטייט. so לאמיר לאמיר זען וואס דא שטייט. איז again, ווען אונז זאגן מיר אין די הגדה, אונז זאגן מיר ויוציאנו השם ממצרים איז דא צוויי פשטים דא. ויוציאנו השם ממצרים גיימיר זאגן לאמיר זאגן עס איז דא איין פשט, עס איז די אייבערשטער אליין אני ולא אחר. פיין ויוציאנו השם, די אייבערשטער אליין, ובכל אלהי מצרים עשו שבטים. און נאכדעם בידך חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול בעושה ובמופתים, איז אדער מיינט עס די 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 מטה, וואס דורך די מטה האט משה רבינו מיט אהרן מיט איז איז געווען איז געווען די איז געווען די מכות, וואסערע מכות איז געווען? ס'איז געווען דם, ס'איז געווען דבר, ס'איז געווען א חרב, וואס ס'מיינט לכאורה מכות בכורות, דאס זענען די פארשידענע מכות, און מכלל זה פארשטייסטו שוין אלע אנדערע זאכן וואס זענען געשען דורך די מטה, פיין. דבר אחר, ס'מיינט אז די גאנצע פסוק איז מרמז אויף די עשר מכות. פארוואס מ'גיסט די יין, ס'איז א אלטע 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 מנהג אשכנז, און איך בין נישט קלאר פארוואס, רוב פון די טעמים זענען על פי קבלה, 16 מאל, 16 מאל גיסן, דו זאגסט אז מ'זאל עס ווארפן ביי די גוי'שע neighbor, איך האב ערגעץ געליינט אין מנהג אשכנז אז מ'האט עס געדארפט טרינקן אויכעט גראדע, אז ס'איז א סגולה אויב מ'טרינקט עס און מ'לעבט מען אויס די יאר, so איך זאג נישט you should do it at home, אבער די point איז די גיסן, קען זיין by the way די גיסן, אויב מ'. אה, ביי די ברית זאגסטו, איך הער. איז איז דא אזוי, איז דאס, ס'קען אבער זיין אז אויב די, יא, מ'דארף דאך מאכן מיט רויטע וויין אז ס'זעט אויס אביסל ווי דם, איז די גאנצע זאך א געוויסע מכה שהביא הקדוש ברוך הוא מצרים, זעט אויס ווי דם, יא, ס'איז פאר די imagery, פאר די imagery איז עס זייער שיין, אז אז די מצריים בלוטן מער מיט יעדע מכה, פיין. okay. דאס איז דצ"ך עד"ש באח"ב, און דצ"ך עד"ש באח"ב איז מ'זאל וויסן די סדר, און כנ"ל מ'זאל אריינקוקן אין די מפרשים אז ס'דא א געוויסע progression, ס'דא א געוויסע מהלך דא אין די מכות, ס'דא א pattern, ס'דא א pattern, ס'גייט פון אהרן צו די אייבערשטער, צו משה, whatever ס'איז די pattern, אבער אדער קען, איך ווייס נישט ווי איך האב עס געזען, עס bother ט מיך. יא, זדדי אז, דאס איז די סימן אין וואס רבי יהודה זאגט אין ביי די לחם הפנים. על כל פנים, דאס איז די ענין. פון דצ"ך עד"ש באח"ב. און און ווען מען זאגט אז זאכן געשען דורך אהרן און דורך משה, איז פשט איז אז יעדע איינס האט א אנדערע, האט בעצם א אנדערע עפעקט אויף פרעה, יא ס'האט א אנדערע, יא דצ"ך, אה דא איז עס, דצ"ך על ידי אהרן במטה, עד"ש על ידי משה בלא מטה, באח"ב על ידי משה במטה. אה, אינטערעסאנט. אה, okay, דא איז דאס וואס איך האב פריער געזען. יא, so דאס איז גראדע איז גרינגער אביסל. so דאס so דאס איז וואס דער ראב"ן זאגט. איז פשט ס'הייבט זיך אן מיט אהרן, אהרן איז נאכנישט אזוי ווי משה, right? so ס'הייבט אן מיט אהרן דורך די מטה, נאכדעם גייט עס משה רבינו אן די מטה, נאכדעם גייט עס דורך משה רבינו מיט די מטה, און נאכדעם מכת בכורות איז די אייבערשטער אליין, right? so דאס איז די די pattern. און יעדע איינס ווערט עס מער און מער און מער פיין. על כל פנים. יעצט איז דא אזוי, רבי יוסי הגלילי, רבי אליעזר און רבי עקיבא. און מען גייט דארט ענדיגן. so רבי יוסי הגלילי, רבי אליעזר און רבי עקיבא, ערשטנס דא ענדיגט זיך די הגדה. יא. דא קען מען אהיים גיין. דא ענדיגט זיך די הגדה. ווייל אין די משנה איז געשטאנען אז מען דרש'נט די פסוק ארמי אובד אבי, מען דרש'נט ארמי די פסוק ארמי אובד, דא האט זיך געענדיגט ארמי אובד אבי. און די אמת איז רבי סעדיה גאון'ס הגדה גייט מען פון דא צו רבי גמליאל רבי גמליאל, יא ער skip ט די גאנצע זאך, ער skip ט כמה מעלות טובות ווייל ס'איז נישט נוגע. יא, אזוי ווי שטייט אין די משנה, אין די משנה שטייט, אין די רמב"ם'ס הגדה אויך, אין די end פון, יא, אין די רמב"ם אין הלכות חמץ ומצה איז דא אויך, דא ענדיגט זיך עס און דא גייט עס גלייך צו ר' גמליאל, פסח מצה מרור. פארוואס? זייער פשוט. ווייל אויב די גאנצע point איז געווען צו זאגן ארמי אובד אבי, און אין ארמי אובד אבי, דאס איז די וועג ווי אזוי די תורה פארציילט די גאנצע מעשה, מען האט געדרשנט די פיר פסוקים, מען האט by the way included אין די פסוקים מסך בגנות מסיים בשבח, מען האט געענדיגט מיט מכת בכורות, מען האט געענדיגט מיט, מען האט גערעדט פון די מטה, מען האט גערעדט פון די מכות, מען האט גערעדט פון אלע ענינים פון די יציאת מצרים מיט מורא גדול איז הגיע לשכינה וואס נאך קען מען רעדן פון? מען האט געענדיגט מיט די גאנצע מעשה יעצט finished מען האט געענדיגט סיפור יציאת מצרים איינמאל מען ענדיגט מיט סיפור יציאת מצרים קען מען גיין צו רבי גמליאל. למעשה דא איז דא דאס איז אפילו נישט די ספרי ביז דא איז געשטאנען ספרי די די גאנצע שמועס ביז דא קומט פון די ספרי אין דברים אין פרשת כי תבוא אויפן פלאץ ספרי איז א מדרש תנאים אויף ספר דברים און דאס איז די פירוש וואס די מדרש תנאים געבט אויף די פסוקים פון ארמי אובד אבי, so דאס וואס שטייט אונז אין מדרש פרשת פון ארמי אובד האבן מיר יוצא געווען מיט דעם. יעצט גייען מיר צוריק צו מכילתא, מכילתא איז א מדרש פון רבי ישמעאל, בית מדרש פון רבי ישמעאל, און מכילתא איז אויף ספר שמות, און דאס איז אין מכילתא. יעצט, רבי אברהם בן הרמב"ם גראדע מיינט אז אפילו די ט"ז זכרונו לברכה שרייבט עס נישט אין הלכות חמץ ומצה, אין די הגדה, אבער ער האט עס געזאגט אינדערהיים. so די רמב"ם האט עס געזאגט. אזוי ווי רוב מנהגים, אזוי ווי אז אז ס'שטייט יא אין די הגדה, איז אפילו די רמב"ם שרייבט נישט אין די הגדה, און בעצם ער שרייבט נישט אין די הגדה ווייל למעשה אין די משנה שטייט עס נישט, אבער געזאגט האט ער עס, און אזוי איז מנהג ספרד און מנהג אשכנז און רוב מנהגים, איז וואס איז דער רבי יוסי הגלילי? רבי יוסי הגלילי בעצם זאגט פארוואס דארף מען ענדיגן דא? again, אויב אונז גיימער מיט די bigger picture פון יציאת מצרים, מתחילה עובדי עבודה זרה, ועכשיו קרבנו המקום מלפני הר סיני, איז גערעכט, איז גיימער יעצט נישט נאר, בעצם רבי יוסי הגלילי איז א bridge פון יציאת מצרים צו קריעת ים סוף צו מתן תורה, ווייל אונז האמיר געענדיגט יעצט ביי יציאת מצרים, ס'איז געווען מכת בכורות, ס'איז געווען גילוי שכינה, מ'איז ארויס פון מצרים, וואס איז יעצט? רבי יוסי הגלילי אומר מנין אתה אומר שלקו המצרים במצרים עשר מכות, ועל הים לקו חמשה מכות. so מצרים איז געווען צען און אין די ים איז געווען פינף, by the way דאס איז די פארמיולע, די פארמיולע איז אז אז ס'איז ס'איז פינף מאל, די פארמיולע איז אז אויף די ים איז געווען פינף מאל אזויפיל מכות ווי ביי יציאת מצרים, וויפיל מכות איז געווען ביי מצרים? איז אזוי, לויט רבי יוסי גלילי איז געווען צען, אויב ס'איז געווען דא צען איז געווען דארט פופציג, וויאזוי ווייסטו דא געווען, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז פינף מאל אזויפיל? ווייל אזוי, במצרים היום ויום נחתם אצבע אלהים אז אלע מכות, איי מ'רעדט דארט נאר פון כינים, אבער לכאורה לא לעצמו יצא ללמד על הכלל כולו יצא, אז אלע פעולות וואס דער אייבערשטער טוט דא, די חרטומים זענען דאך מבינים, און זיי פארשטייען אז דא טוט זיך עפעס א מידה פון אצבע, און דאס איז אצבע אלהים. יעצט ס'גייט נישט נאר ארויף אויף דעם, די חרטומים אליין ווען זיי האבן געזאגט אז דא מכות האבן זיי נישט געמיינט אויף כינים, זיי האבן געמיינט אז אונז אין general suffer ן יעצט פון די אצבע אלהים. יעצט, ס'רעדט נישט נאר פון דעם, ס'רעדט פון די גאנצע suffering וואס זיי מאכן דא מיט, איז פון די אצבע. ס'הייבט זיך נישט דא אן, ס'ענדיגט זיך נישט דא. איז דאס איז, זיי זאגן אצבע אלהים, ועל הים היום יענס איז א יד הגדולה, ס'איז א מידה פון יד. ס'איז יד, יד איז פינף מאל אזויפיל, שש בימים ימים ימים שבתא. כמה לוקה באצבע? עשר מכות. ביי דעם מצרים לוקה עשר מכות, ים לוקה חמשה מכות. רבי אליעזר, רבי אליעזר דינגט זיך נישט מיט די פארמולע. רבי אליעזר דינגט זיך נאר וויפיל מכות איז געווען אין מצרים לכתחילה. רבי אליעזר זאגט אזוי, מנין שהקדוש ברוך הוא יעדע פון די צען מכות האט באשטאנען פון פיר אנדערע elements, ס'איז געווען אין די מכה פיר elements, פארוואס שטייט ישלח בם חרון אפו עברו וזהו צריך ושלח שלח רעים, עברו אחת, זעם שתיים, צרו שלש, שלח סתם רעים ארבע. אמור מעתה. במצרים לוקי ארבעים, אויב מצרים לוקי ארבעים איז מסיים, רבי עקיבא אומר, מנשה כמכה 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 זין מוצא שחומש מכה שנים ושח מכה רבי צור ושח זמן רעים, חרון אפוי אחת, עברו שתיים, זין זין, שתיים זין, ושח זמן חומש, ממעט חמש וחמש מסיים מכות, פיין. יעצט די idea איז אז בעצם די די דריי מימרות דא טוען צוויי זאכן, ערשטנס, אונז האבן יעצט געענדיגט רעדן פון די עשר מכות, ס'געבט אונז סאך מער וואס צו רעדן וועגן אין די צען מכות, ס'איז נישט נאר צען, ס'איז פערציג אין יעדע איינס, ס'איז פופציג אין יעדע איינס, און אויב ס'איז דא פערציג און פופציג אין יעדע איינס, קען יעדער וואס זיצט ביי די סדר מעורר זיין אנדערע elements אין מכת דם וואס האט affected די מצריים. so ס'איז געווען איין ענין אז די פיש זענען געשטארבן, ס'איז געווען נאך א ענין אז די agriculture איז געגאנגען פייפן, ס'איז געווען א דריטע ענין אז מענטשן האבן נישט געהאט וואס צו טרינקען און זענען געשטארבן פון דורשט, און whatever, דאס זענען אנדערע elements וואס מ'קען מאריך זיין, suddenly יעדע מכה האסט געהאט צען, און האסט געהאט צו דרש'ענען צען, יעצט קענסטו דרש'ענען פערציג פופציג. און ממילא ס'האט א function מצד צוריקצווועגס מצד די עשר מכות, און ס'האט א function צו נעמען די מעשה ווי יציאת מצרים ארויס פון מצרים אריין אין די ים, אזוי קען מען אנהייבן רעדן וועגן די ניסים פון קריעת ים סוף. so די, דאס איז א מורא'דיגע bridge בעצם, ווייל די, די, די דריי מימרות מצד אחד האנדלען פון די עשר מכות, מצד שני נעמען דיך אריין אין די ים, ווי ארץ ישראל דרשו במצרים, מען קען רעדן פון קריעת ים סוף, ווען רעדן פון קריעת ים סוף חלק פון סיפור יציאת מצרים. קריעת ים סוף איז די ultimate nail אין די coffin פון מצרים, און ממילא איז דאס איז א בעצם א part פון יציאת מצרים. און אוודאי ווען מען רעדט פון קריעת ים סוף איז מען יוצא מיט דעם סיפור יציאת מצרים, ווייל ס'איז א חלק פון סיפור יציאת מצרים. יעצט, מ'קען נישט נאר רעדן פון דעם. אבער אויב מ'הייבט אן מיט די עשר מכות און מ'גייט אריין אין קריעת ים סוף, איז כל המרבה לספר הרי זה משובח. דאס איז בעצם המרבה לספר. המרבה לספר מיינט אז ער בלייבט נישט משועבד צו די ארמי אובד אבי. יא, מ'גייט ארויס דערפון און מ'גייט ווייטער און מ'גייט ווי מ'קומט אן, ultimately אין די נעקסטע שטיקל גייט מען אנקומען טאקע ביז הר סיני. דאס איז די תכלית. so, דאס איז די דאס. פארשטייט זיך די באקאנטע ווארט פון די גרא, יא, אז כל המ, און כ'האב געזען אין אברהם מאיר'ס טאטע האט ארויסגעגעבן א הגדה די ילקוט הגרשוני, און דארט שטייט די זעלבע ווארט בשם רבי הערשעלע ליסקער, אבער איך מיין די ווארט שטייט פון די גרא, און די אמת איז, ס'קען זיין שטייט שוין אפילו, ס'קען זיין מעשה השם זאגט שוין די ווארט, אויב שטייט שוין מעשה השם טאקע דארף מען שוין זיך נישט, דאס מעשה השם איז אסאך פריער, מעשה השם איז א classic פארשטייט זיך, און אז וואס איז די גאנצע point פון די גאנצע competition דא האסט הונדערט מכות, פופציג מכות, 250 מכות, however איז, זאג די point איז, ווייל כל המכלה שם מצרים איז מלך קען נישט מרפאך. און די גאנצע competition איז וויפיל מער מכות מען קען ארויפלייגן אויף מצרים איז אלץ מער מכות איז לא ישים עליך כי אני השם רופאך, ממילא איז דא דא א competition צווישן רבי אליעזר און רבי עקיבא און רבי יוסי הגלילי וויפיל מכות מען קען דא ארויפלייגן אויף מצרים למפרע. און פיין. so, אונז גיימער דא stop ן, און לאמיר פשוט מאכן א שטיקעלע סיכום. איך וויל פשוט פאר א סעקונדע זעהן. איין מינוט. פיין. לסיכום. לסיכום איז אונז האמיר דא געזען, מ'האט געענדיגט דרש'נען ארמי אובד אבי. מ'האט געענדיגט דרש'נען ארמי אובד אבי, און מ'איז אפילו אריין, מ'האט אנגעהויבן גיין צו קריעת ים סוף, און דאס איז די מסיים בשבח. מסיים בשבח האט מען געזען איז אין אפאר אנדערע נקודות. ס'איז דא מצד אחד א נקודה, פשוט, די אידן ויוציאנו השם ממצרים, די אידן האבן גע suffer ט, די אידן האבן אזויפיל געליטן, און די אייבערשטער האט געהערט, און די אייבערשטער האט געברענגט מכות אויף מצרים, און דורך דעם האט די אייבערשטער אונז ארויסגענומען פיזיש, אז עבדים היינו בפרעה מצרים ויוציאנו השם משם, that's it, ביד חזקה ובזרוע נטויה, די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען, by the way נישט סתם ארויסגענומען נאר מיט גרויסע מכות, די אייבערשטער האט זיך נוקם געווען אין די מצריים, די אייבערשטער האט געמאכט שפטים אין די מצריים, ס'איז beautiful. און נאכדעם די א טיפערע level דערפון איז אז ס'איז נישט נאר בגשמיות האט די אייבערשטער אונז ארויסגענומען, נאר ברוחניות האט די אייבערשטער אונז אויך ארויסגענומען, ווי אזוי האט די אייבערשטער אונז ארויסגענומען ברוחניות? אויף צוויי, בעצם אויך אין סיום הרב הסייטוי. ער האט ארויסגענומען מצד אחד אז ער אז אז ער האט צובראכן די קליפת מצרים, ער האט צובראכן די אלהי מצרים, און ער האט צובראכן די גאנצע סיסטעם, און נאכדעם חוץ פון דעם איז געווען מורא גדול, ס'איז געווען גילוי שכינה, כלל ישראל האט זוכה געווען צו ריזיגע מדריגות אין גילוי שכינה, און דאס איז געווען די ענין פון די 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 יציאת מצרים ברוחניות ובגשמיות, און דאס איז געווען דורך די אייבערשטער אליין, אני ולא מלאך אני ולא שרף אני ולא שליח. און ס'איז אני ולא אחר, אז די אייבערשטער אליין איז געווען involved, און די אייבערשטער אליין איז דארט געווען, ער האט אליין גע punish ט די מצריים, און ער האט אליינס געראטעוועט די אידן, און מיט דעם האט מען פארציילט גאנץ יציאת מצרים, ווייל יעדע מכה וואס מען האט גערעדט, איז מען אריינגעגאנגען און מען האט discussed, און מען האט דן געווען, און מען האט מאריך געווען, אזוי די קינדער פארשטייען, און אונז פארשטייען, און נאך מען ענדיגט פארציילן וועגן די מכות, גייען מיר אביסל צו קריעת ים סוף, און נאכדעם ענדיגט מען ממש די הגדה, מען איז שוין כמעט געענדיגט די הגדה, מען האט נאך רבי גמליאל, פאר רבי גמליאל האט מען א שיינע ניגון די דיינו, און דאס וועט מען זען נעקסטע מאל. און פיין, מארגן נאכט אם ירצה השם.